Ramazan-ı Şerif, Kur'an'ın indirildiği ay. Ayet-i kerimede bildirilir. Ramazan ki o ayda Kur'an inmiştir. Kur'an Allahu Teala'nın kelamı, sözleri, indirmek kelimesi kullanılıyor. Nüzul, yani Kur'an-ı Kerim bir tenezzüldür. Allahu Teala'nın insanı muhatap kabul ettiği, insanla konuşmaya başladığı zamanın yıl dönümü Ramazan-ı Şerif. Ramazan, lüzumsuz bakıştan Allah'a sığındım. Bakın haram bakış değil bu. Buyursun efendim, bereketini gör. Bereket versin. Anlayamaz. Bu sana her şeyden kavi bir ders olsun. Yananların kapısıdır sevgilim. Hoş geldin. Safa geldi. Hemen olmayı severler. Ben dedim ki sen çocukları al görmeme çık. Beraber eğlesin, konuşun. Vakit geçirin. Hem ben size yiyecek bir şeyler de hazırlarım. Alatacı'nın patlayı yetiyor ama şükür. Yaradanlık hala bize. Ulan. Lan yaradanlık yok. Nasıl yok lan? Nereye kaybolmuş bu şeylerden? Yok işte ulan yok. Parol tacirden kaçarken düştü eve. Ne yapacağız biz şimdi? Lan mecbur şeyden alacağımız akşam. Kimin kapısı bu? Küçücük. Gönül kapısını açar.
Hazreti Muhammed ile Hazreti Hatice bir yuva kurmuşlar ve Hazreti Hatice'ye ait olan evde yaşamaya başlamışlardı. Bir gün Hazreti Hatice'nin yeğeni Hakim bin Hizam bir hediye ile halasını ziyarete geldi. Merhaba halacığım. Aa, Nasılsın? hoş geldin Hakim. Hoş bulduk hala. Bak, sana bir hediyem var. Gel, yaklaş. Anlaştılar. Biraz konuştuktan sonra Zeyd'in yüzü gülmeye başladı. Hakim, anlat bakalım neler yapıyorsun? Gel şöyle sofraya oturalım da orada devam edelim. Zeyd'e çok benzeyen bir çocuk görmüşler. Mekke'nin ileri gelen kabilelerinden birine köle olarak satılmış. Ah Zeyd'im, ah yavrum. Kim bilir neler geldi başına. Sağ ya, hayatta olduğunu duyduk ya.